Ша сагӀина хӀума лоьцу заман чохь, шен аьтту куьйга дӀалуш йолуш йолу сагӀина хӀума, хӀокху аьрру куьйгана ма хаахьара аьлла, оцу кепара рияъан доцуш, цӀархазман доцуш, Делан дуьхьа сагӀина хӀума елла волуш волу стаг, иза а Дала тахана долуш къематдийнахь шен ӀиндагӀ кӀел валор вац. Элчанах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дийцина: новкъа воьдуш волчу къонахчун карийра шена тӀехь къох ца луш долу га. И новкъара дӀадаьккхира цо. И бахьана долуш Дала гечдира цунна. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: Бакъала Дала эр ду къематдийнахь: Сан дуьхьа дукха безнарш мичахь бу? Тахана Сан ӀиндагӀ бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь ӀиндагӀ дийр ду Ас царна. Тахана вайна юкъа керла дин даржо гӀерташ бохкуш бу вайн мостагӀий. Лаалай дӀадовла боху цара вайга. Делла дӀадевлча, Далла бохург кхочуш муха дийр ду? Юххерчаьрца дика хила хан муха карор ю, маьждиг муха духур ду? Ӏовдал хӀума дац и тӀаккха? Ша висинчу меттигехь Дела дага а веана, и Дела хьаха а вина, шен бӀаьргах хи даьлла волуш волу стаг, иза а Дала кхана долуш къематдийнахь шен ӀиндагӀ кӀел валор ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кегий долуш дуьйна схьа Ӏилма Ӏамо дуьйладелла шу. Кегий долуш дуьйна схьа маьждиг деза доладелла шу. Кегий долуш дуьйна схьа вовшийн деза доладелла шу. Кегий долуш дуьйна схьа Дела хьахо дуьйладелла шу. Кегий долуш дуьйна схьа Дела реза волу Ӏамалш ян дуьйладелла шу. Стигаларнаш Делан маликаш ду шуна, хӀокху лаьттара маликаш уьш муьлш ду аьлча, доьшуш болуш болу бутт Ӏеламаш бу шуна аьлла. ЧӀача чухула, интернет чухула нах эгӀош лелаш бу уьш. Шен бераллех марзо эца дезаш долу вайн бераш баккхийчеран дуьненан халонашах кхета дуьйлуш ду. Бакъала баккхийчеран дахаро шен къизаллица ма цецбоху хир бу вайн кегийнаш. Цхьаболчеран кийрахь кхерамаш тосу, шен дахарехь даимна а шеца хир долуш. Вайн бераш вайна дезаш хилар гайта деза вай царна. Вайх тешна ма ду уьш, вай дерриге Делах санна. Вайн Делера оьшург царна дала хьовса деза-кх вай, хала ма дац и. Шен къомаца кхин хӀума ца хилча, ша санна волчу бусулбачун дахарх дог лозучун хаттар кхоллур ду: хӀунда боху те вайга тахана ша саннарг ве? Дера боху шайна цунах эраш ахча хуьлу дера. ВаллахӀи, вац эцу вайн дуьхьал бевллачарна юкъахь цхьа а да маршонна араваьлла, толамца беркат дан араваьлла. Царах Ӏехабеллачарна эр ду, шаьш ду-кх Делан дуьхьа арадевлла, хӀунда аьлча царна и Далла беза некъ бу моьтту. Делан дуьхьа аьлла никтан бер дуьйш а далур ду, ткъа Далла ша къобалдийр ца хилча, бакъалла цунна дуьхьа хуьлу те и? Вай иштта а ма ду леш, делла дӀадовлучул пайда бахьаш кийча дукха буй те вайн юкъахь? Мел баккха дукха бахьанаш ду-кх. Некъахь дала а делла, Ӏуьллуш долу цициг гича, иза схьа а эцна латте дерзича, дӀадоьллича, ялсамане воьду некъ бацло аьлла ду-кх. Дукха нах буй те вайн юкъахь и мел мукъана баккха кийча? Шен хенан нанас, дас ша ца йиъна а, шен берана луш хьалакхиабо шен доьзал. Цомгуш хилча дарбанаш лелош, халахетар хилча, цатам хилча шен безамца гӀо деш. Ткъа ваха а вахана, цхьа стаг ша вуьйцу хенахь, ойла ца йо хир ю-кх, Далла магуьйтур ду те шена аьлла, Далла луург ду те хӀара аьлла. Нахана харц дерг дуьйцуш, тахана а кегий нах Ӏеха а беш, тӀаккха и дийнахь тила а беш, лелаш нах бу дукха бацахь. Ван а ваьлла, Ӏуьллуш ду хьадогӀуш метте шу новкъа а ваьлла, вала а вахана цхьа Делан мостагӀа иккхар-кх. Цо лелош дерг бусалба дин ду я дац? Бусалба дин дуй и? Ийман дуй и? Ислам дуй и? Шу дуьхьал дуй цунна? Шуна оьшу и санна долу дин? И боху вай. Далла а ца оьшу иза, пайхамарна а ца оьшу иза, эвлаяашна а ца оьшу иза. Нийса хила болу новкъан гӀоьнчий дуй вай? Паччахьан накъостий дуй вай? Паччахьан дуьхьал болчарна дуьхьал дуй вай? Уьш ца безий вай? Царна